Scooby-Doo. Magnuson! Jafnan með ekki fyrir frambara! Fínast! Það komur bóstanum fyrst að við gefum bóstan á teginn og hinir. Bóstið duður í teginn við Línurratti í skoti! Línurratti Magnuson að koma fram yfir! Kemur þetta í seint! Fimminn á teginn og kemur frett með sendinguna. Guðmundur Magnússon með skallan, þetta er frábær skalli á Guðmundur Magnússoni. Þetta er frábæran hæri fót og liftur honum yfir til vinstri á Magnús. Magnús nær ekki að taka nægilega vel að móta honum andan strax, en hann er eins og kom með boltan og inn á teignum. Magnús fyrir upp að endalínu, setur hann fyrir markið, þeir eru komnir yfir, því að Fred ítir boltanum yfir líka. Fred. Hraðar fætur og það kemur með sendingun inn á teginn. Guðmundur Magnússon er að minga hér muninn hver annar. Már hérna af laungu færi með skot sem fyrir að varnarmanni og í mark búnir að minga muninn niður í eitt mark hægri fót Plássi er hinn meðan kemur hann aftur á Fred. Fred tekur hann niður. Fred er að minga muninn í eitt mark hér þegar ennþá er hálft Guðmundur Magnússon hér skorar af öryggi í blá hotnið Gísmum sem hann gerir og þetta endar í markinu það er fyrirlið Eiður Aron fyrirliðanum þetta. Og hér eru Eyjamenn að gefa frömmurum mark á silfurfati Þórir Guðjónsson. Og þessi endar í netinu! Með viðkomi í hverjum orras. Þessi bolti í flottu. Fred leggur hann út og er hann með skoti og þessi steinleikur í andinu. Aron Jónsson! Fram 2, stjarnan nú! Það er hann inn í teginn, kemur hann tilbaka á Tryggva. Tryggvi nær hérna yfir að fersvæði átt hann að Guðmundur Magnússon. Guðmundur aftur inn í teginn. Hérna Aron Jónsson með tíma á aðeins skot og þetta er fyrsta markið. Albert Hafsteinsson, bolti rekkur. Thiago. Það er þrýsta vel á káringar núna. Messi, þetta er hotspinnað ekki þá. Er bara þrýra tegin og gang. Þetta er markinu. Einhvern veginn enda þessi. Ó, þetta er stengið enda mark. Guðmundur Magnússon fær boltan í sig og inn. Alvöru mark. Barna, Fred neypur á boltanum og Fred skorar. Jafna leikir fyrir framara. Þinni. Fred fyrir bara í skoti, hans er syngur í netinu! Frábært markjá! Jóko Fred sem gerir þetta velkomin í bændamörkum og setur á fyrir marki, já, lemmar! Það er 2-0, Aron Jóhann! Það er að bæta við marki hér og þess er inni! Dölfín! Með það! Jóko, lyftur hann mér inni, já, þetta er Fred sem er að slæmi gegn og Fred lyftur hann yfir marki, já, svo skorar! Frábært markjá, Fred! Skorar af öryggi. Tekur tilhaupið, hleypur á boltanum og skorar af miklu öryggi. Thiago lyftir inn á boltanum í til Guðmundur Magnússon er að koma. Félagin sinn Fred, hér er Örvar Ekkertsson í baráttu. Þessi bolti fór bara aldrei út á, er ekki dæmt. Hér er sendingin hérna inn í teginn. Þetta er að Pínu er í fyrsta færi, Fred er að setja fyrir sig, Fred missar aðeins frá sig, lyftur hún vel á fjær og þetta fyrsta marki eitthvað og mark, Aron er að skora, Aron Jóhannsson er að koma heim Diego, á miðuna og Aron hann fer í skotið og þessi syngur í netinu, wow Aron Jóhannsson að byrja hennar síðari hálf þetta er inn á tegjandi, góð sending og þeir eru að minka muninn Magnús Þórðarson á sama tíma Treyja nummer 5 er tínt hjá komunum. Kemur Fred inn á hægri löpina á móti Jakobi. Fred inn á hægri, Fred fyrir skoti, frábælega gert hjá Fred! Frábært skoti hjá Fred, maður sá bara hvað var að fara að gera þarna, Jakob Snær. Það er hengur tryggur lumarinn og Aron Jónsson komist að kloppa reyðal og Aron Jónsson að koma fram yfir. Jossalega frábært sóknja. Fínasta spilna, þetta er alveg skalli frá Guðmundi. Fer af Ingvari og Delfin og einsýndis með. Fyrir Halldórs Mára, hann er ennþá með boltan, Gunnar í brasi og Aron Snær Ingason gerir þetta frábærlega að vera jafna. Erna stöðva Danan, Jannik með spittuna, þetta er gríðan öðru spittna hjá Jannik Hólmskvæðat og hann jafna leikinn hérna. Boltan tilbaka, boltan upp á Jannik, Jannik skallar upp loftið og Thomas Bendt í burtu, þetta er ekki fallegasti fótbolti sem við séð í sumar, þessa stundina, Thiago með skot, þetta er mark! Thiago er að skora hér á fyrst. Kemur spilna fara. Og þetta er mark! Þeir eru að jafna!
Förinn á tegi, Guðmundur Magnússon Er að gera fyrsta mark þessa leiks Guðmundur Loka mínútur hér, hvað 20 mínútur eftir Þetta íninn á mark Jannik Hólmskart sem að koma fram í 2-1 Gerist ekki svona allavega Jannik Kera hérna á Magnús Þór Þess að heyra þess að eldan sem við leiðis Jannik leggur hann á Aron Jó sem að bara snyrtilega setur hann í stöngin og inn Og hér Guðmundur í baráttunni og hér að skora Já, það Tengill Orrason sem að kemur framurum yfir hér Eins og laus fyrir Fred sem að þurfti aðeins að sækja hann þarna Hann á þessa sendingu hér inn á Aron Snæ sem á þetta skot og minkar munnin fyrir framara Það lífi í þessu Við erum með leik